Туризма аталантарас тӗллевпе пирӗн республикӑра ятарлӑ программа йышӑннӑ. Уйрӑмах ял туризмӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать унта. Ку тӗлӗшпе конкурссем те сахал мар, уйрӑмах Чӑваш Республикин брендне тата ҫичӗ тӗлӗнтермӗшне палӑртас тӗллевпе ирттернисене районсем хастар хутшӑнчӗҫ. Шӑмӑршӑ, Куславкка, Йӗпреҫ, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче ятарлӑ маршрутсем те йӗркеленӗ. Ҫак икӗ ҫул хушшинче пирӗн ҫак районсенче интереслӗ специалистсем, ҫамрӑк предпринимательсем тупӑнма пултарчӗҫ. Вӗсем ҫак туризм енне аталантармашкӑн уйрӑм проектсем туса хатӗрлерӗҫ. Ҫак проектсене халь ӗнтӗ эпир пирӗн республикӑри строительство министерствинче экспертизӑсем кӑлармалла пирӗн. Ҫав экспертизӑм кӑларнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ пӑртак патшалӑх енчен пулӑшма йышӑнусем туса ҫак проектсем пирӗн йӗркеллӗ майлашса пулӑшса пырас пулать. Хӑшӗ-пӗри хӑй шухӑшне пурнӑҫа кӗртме пултарнӑ та ӗнтӗ. Акӑ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Даньковсем килӗнчех музей йӗркеленӗ. Вӗсем патне ҫулленех 300 хӑна таран килет. 30 ҫула яхӑн культура ҫуртӗнче ӗҫлекен Людмила Данькова авалхи чӑваш йӑли-йӗркине яланах тытса пынӑ. Сӑра вӗретесси, шӑрттан пӗҫересси, тӗрлесси-ҫӗлесси уншӑн нихӑҫан та ют пулман. Халӗ ҫак ҫимӗҫсемпе хӑнасене сӑйлать вӑл. Икӗ ҫул хушшинче 19 ҫӗршыв ҫынни пулса курнӑ Нарат Чаккинче. Музейри экспонатсен йышӗ паян ҫичҫӗртен те иртнӗ. Даньковсем уйрӑмах 19-мӗш ӗмӗрти арчапа мухтанаҫҫӗ. Ӑна сӑрламан, тӗрлӗ йывӑҫран касса кӑларса илемлетнӗ. Кун пекки питӗ сайра тӗл пулать. Экспонатсен йышӗ куллен ӳсет, ял ҫыннисем те кӗлетӗнчи, пӳрт тӑрринче упранакан япалисене килсе параҫҫӗ. Даньковсенчен тӗслӗх илекенсем халӗ ытти районта та пур. Пӗрисем хӑнасене кӑмпа-ҫырла пуҫтарма сӗнеҫҫӗ, теприсем пулӑ тытма юратакансене йыхӑраҫҫӗ. Чӑваш халӑх ҫыравҫин Юхма Мишшин ҫамрӑк чухнех пирӗн несӗлсен пурнӑҫне уҫса паракан историпе культурӑллӑ маршрут уҫас шухӑш пулнӑ. Хӑй ӗмӗтне тинех пурнӑҫларӗ вӑл. Ку пирӗн ҫулҫӳрев Чӑваш Республикин Ахах-Мерченӗ. Мӗншӗн ҫапла ят патӑмӑр-ха ӑна? Чӑнласа та ҫак ҫулҫӳревре эпир Чӑваш Республики территорийӗнче упранса юлнӑ аваллӑх паллисене курса тухас терӗмӗр. Авалхи чӑваш хулисене, ӑна вара паллӑ чӑваш ҫыннисен ячӗсемпе ҫыхӑннӑ вырӑнсене. Ҫулҫӳреве хутшӑнакансем вуннӑмӗш ӗмӗрте йӗркеленнӗ Таяпа хулипе паллашма пултараҫҫӗ. Атӑлҫи Пӑлхар тапхӑрӗ пирки ҫирӗплетекен историллӗ вырӑнсенчен ытларахӑшӗ республика тулашӗнче вырнаҫнӑ. Ҫак хула историре тин ҫеҫ тӗшмӗртме пуҫлакан шкул ачисемшӗн те, паллӑ ӑсчахсемшӗн те кӑсӑк. Чӑваш писателӗсемпе поэчӗсем, художникӗсем пӗлӳ пухнӑ шкулсенче ялан тенӗ пекех пӗчӗк музейсем пур. Ҫак тупрапа та паллаштарать Ахах-Мерченӗ. Тахҫанах ят-сум ҫӗнсе илнӗ музейсем, курав центрӗсем, кану вырӑнӗсем те куллен халӑха ҫӗнӗ экспозицисемпе тӗлӗнтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Акӑ Чӑваш вӑрманӗ наци паркӗнче ҫӗнӗрен ҫӗнӗ маршрутсем уҫаҫҫӗ. Кунта сайра тӗл пулакан ӳсен-тӑрана, хӗрлӗ кӗнекене кӗртнӗ чӗрчунсене курма пулать. Кӑмӑл пулсан чуччупа ярӑнма та, футболла-волейболла выляма та ирӗк параҫҫӗ. Умра пысӑк уявсем. Тепӗр темиҫе ҫултан эпир Шупашкара никӗсленӗренпе 550, республика йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине паллӑ тӑватпӑр. Тӗрлӗ регионтан, ҫӗршывран хӑнасем сахал мар килӗҫ. Ҫак вӑхӑт тӗлне туристсем валли ҫӗнӗ проектсем ӗҫлеме пуҫласси те иккӗлентермест.